Komunidade uma-kain ualu hela iha ponte Comoro okos, tanba hela fatin la iha. Hafoin governu halo despeju administrativu ba komunidade ne'ebé hela iha fatin risku hanesan mota ninin Comoro Ponte 3, aldeia Fomento 2. Husi komunidade uma-kain 200 resin ne'e, balun governu evakua ona ba munisípiu, no balun bá hela hamutuk ho família iha kapitál Dili, maibé iha família uma-kain ualu deside atu hela provizóriu iha ponte Comoro nia okos, tanba hela fatin la iha no lakohi atu fila ba munisípiu. Maibé iha kuarta lokraik ne'e, governu servisu hamutuk ho autoridade lokál konsege halo aprosimasaun ho komunidade uma-kain ualu ne'ebé hela iha ponte Comoro okos, hodi evakua sira ba munisípiu no balu evakua ba fatin kos iha Dili laran. Ualu hanesan ne'e. Ualu labarik ki'ikoan sira toba hanesan ne'e. Balu tuur. Bebé toba hela ona. Tanba susu ka ho labarik ki'ikoan barak, susu, rai dodo. Ya, mandi ona. Sasán hanesan kalenta hanesan ne'e, ida ba tanba iha ne'e, tanba hela ho família sira hodi be servisu de'it. Hotu mesti ida be, mai, hatene ba, dehan atu prepara dokumentu atu loke rekening rumah kan. Ami mai hela iha ne'e, ami sei mai buka moris. Ami mai hela iha ponte okos tanba sira sobu tiha ami-nia uma ne'e, koitadu, ami atu bá hela fali iha ne'ebé. La iha. Sira la hatudu fatin ida sai husi ida-ne'e bá fali ida-ne'e, la iha. Ami atu bá hela iha ida-ne'e. Hatete dehan bá hela iha munisípiu. Memang loos, ita bá hela iha munisípiu. Ita iha munisípiu, ita iha rai. Mas koitadu, ita tiba, ita bá munisípiu ne'e, ita atu bá hela de'it iha rai mamuk. Sekretáriu Autoridade Munisípiu Dili ba Asuntu Planeamentu, Investimentu, Dezenvolvimentu Integradu, Francisco dos Santos hateten, governu sei fó indemnizasaun ba komunidade afetadu sira, maibé husu atu koopera ho governu no Autoridade Munisípiu Dili hodi sai husi fatin ne'e. Tanba saida maka halo eviksaun ne'e urjente? E primeiru ita buka tiha razaun ida-ne'e lai. Se situasaun normál, sente katak sira sei simu tiha lai bá, mak sira bá. Maibé situasaun ida iha dia 1 kalan, ha'u rasik mak halo evakua maluk sira iha ne'e, ha'u ho maka kareta rasik mai iha ne'e evakua, i ha'u bolu tan ho bombeiru sira mai ajuda, ami evakua sira hotu, i iha kalan ne'e kedas, iha sábadu leten ne'ebá rai halai, entaun komesa mota ne'e tama mai, entaun ho ida-ne'e maka SEATOU nu'udar hanesan autoridade membrus do governu ida, nia foti asaun ida-ne'e, para atu bele salva ita-nia maluk sira-ne'e. Ita lakon sasán, ha'u sente la iha problema. Maibé ita lakon ita-nia komunidade ida-ne'e maka Estadu hodi haree situasaun ne'e, sira hodi foti medida sira-ne'e. Direitu kona-ba indemnizasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Toponímia esplika klaru loos tiha ona katak sira la lakon, sira la lakon, sira tenke bá rejistu iha Ministériu Obras Públikas. Para kompleta sira-nia dokumentu sira seluk-seluk. Por ezemplu, iha ne'e la iha osan cash para fó direta ba sira ka lae. Sira balu natoon rejistu ne'e ho de'it eleitorál. Entaun sira tenke hodi fila fali dokumentu balu ne'ebé maka iha ne'ebá presiza. Atu nune'e orsida orsamentu ne'ebé maka transfere ba sira liuhusi rekening, la'ós fó cash. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e governu organiza transporte hodi kontinua tula komunidade afetadu sira ba ida-idak nia hela fatin. Abraão Amaral, GMN.